Wari tabiba maya pumnamaku lulam iren hariba channel asigi maikaidagi yaikhurena ikognana khurumjari ngasisu ahanagumna thawai anigi paudam hariba ahum suba tangkak puduna lakjari wari asi lithokjagiba matamda chokhiba lanchiba yarubasu tabiriba mayamna ngakpigani mayamna thabung ahum thagatpiro haribudo aigi wasapsi khara bera lebadagi aiba raitana tharakpada yokbu ngamdre hauji aigi wasapsi kanna semjari masi hek yabaga mayangi mafamda thabung ahum haribudo soidana khosina jaraklagani adudi mayam wari asi amuk punna taminarasi yebirel mapa tombungu ubada harauna mathanungda jese konshale tombung machap yebirense nipani hajabagi wani nupigu hingna kablagdiba mataududa hena nungsibado oikhre taragliba mapido tombungna nungsini yenglaga taithokpiri tombungna aigi chache nipani hajabatani thamoidi porhap nupigi thamoini he hoine tawbubudi yumche tamna hek laishilure lekai yumnaga khara nakpa oiradi phagadaba shoksu shokre onthokna yebire mapa tombungi waduda bishamdu khara chinglaga ush baba adumainadi hainuda aisha khara pangje wani nupigi thamoidi kashu pandabane nungmata pabana thongkal wangma lalande bakang pharafau yengu aibu lekagi miwai kanamtana masak amada khangamaroi asi hairaga yebire mamaidu nakal amada paithoklaga leiki yebire saurini haiduna leribadu yamnokningba matawni phariba masa khopa chauriba mapambu khusauduga samu lising thangatkadaba mawongni nipadu nipa male adubu wa nganglakpadadi pangna nganglai tombung macha yebirena yam pangna hayakpa wahaiduda nungsini yin aduga maithongdu mamonokse harabdabani adum mama mapana chakraba nungsa marakta macha aikhoigidamakta siba changba khangdamakai thabak suba chali wana halakpadasu macha singna momon mino maithong maka lamna leiramadi mapa mamagi thamoida pangal shakti leihali asum tawna tombunggi mapa machabu yam nungsinana leiringai ahingduma lokhiba khangaude mathangi nongalbugi ayukni yebirel nganna habatuna imunggi thaba ingkhang tawrami adubu khanghaudana mapanda mi kaubagi makontai haiduna parap tholai adubu tomal oiduna leiramba aduda yebirena pupu lapa kyam kuirage amataga khanghaudre tomanadi yebirenbu masumokni khanna luna tawje tomana ishoibungo nangi pabado amukta kakthoro chalo tanjaduda matang chaba haigadra tombungshu mapanda tholai toma leiramba aduda tombungna haima mamadi kyam kuirage yebirenga harauna wariga jitharaga leiramba sibo asum tawna tomal amadi tombung makoi anisu nganna halaksi hairaga moina ngarang shokhiba thabaktu makha sunaba chakhirami yebirelsu mapa tombungga tomangana chakhibadu nungaitana yengaga leihawi nongmata mapa macha koina leiminaba phangde thabak hekta chakhi nakal amarumdana kamdauri haibisnadu migi phatanaba kari tawsige haibadu khanduna leiri